Hej! Vsauce, uanga Johansimik ateqarpunga. Hej! Sini Wow Wow, uanga Johansimik ateqarpunga. Qujanarsuarlu taamaammat kingullermik aatsaannguaq takusatsinnut. Uanga Johansimik ateqarpunga. Imminullu uani videomi ilisaritilaassuunga sooq maaniinnerlunga taavalu nalinginnaasumik soorlu kinaanersuarma imminut ilisaritilaassuunga imaassinnaagami aamma ila isiginnaartut nutaat nalugaat kinarpiaanersunga soorlu maaniinnersunga. So aallaqqaammut eqqarsarpunga naatsukullammik oqaluttualaarniarlugu suminngaanneernersunga, kinaanersunga, suut soqutigisarivakka taavalu suut eqqartortarumaarpakka uani kanalimi. So aallaqqaammut 1999-imi apriilip 11-ianni Qeqertarsuarmi inunngorpunga, apriilip 10-ianni inunngortussaagaluarlunga. Kuisippunga Johansinnguaq Svendsen. Peqqutaavoq taamani ataataga anaanagalu katipput, taava kisianni uanga ataataga taartumik qalipaat ameqarpoq, anaanagalu aamma taartumik ameqarluni. Taava takusinnaasarsimavoq malillugu qaamarlaartorujussuuvunga. Taava ataatavaqarpunga allamik, ima ilisarisimannittoq aamma takulereersinnaassuaat, nå, taassuma nernera, Ulimut nernera. Tredje klassimi Sisimiunut nuuppunga, tredje klassimi femte klassimut taakani atuarpunga, cirka ukiut pingasut pajaat. Tassanngaanniit Qaanaamut nuuppunga. Ukiorpaaluit Qaanaamiippunga katillugit immaqa ukiut tallimat affarlu cirka. Tappikani taava oqarsinnaasarpunga aperineqarama sumiuit taava oqartarpunga Qeqertarsuarmiut, taava kisianni uanga Qaanaamik peroriartorpunga. Amerlanertigut taamatut aperineqarama Qaanaarmiutut peroriartortutut uanga imminut taasinnaasarpunga. Tassanngaanniit Ilimanamut Qasigiannguani qeqarlunga, Qasigiannguani Qaanaamut uteqqippugut. Taava Qaanaaminngaanniit Upernavimmut, Upernavimmi atuarnera naammassivara meeqqat atuarfianni. Tassanngaanniit ukioq ataaseq Grammimi, Gram Efterskolemi, Danmarkimi atuariartorpunga. Tassanngaanniit Aasiannut ukiut pingasut gymnasiarpunga, Aasianni GU-rpunga. 2012-imi naammassillunga, taava ukioq ataaseq pauseriarlunga imminut suliaralunga, taavalu sulineq ilinniarsaralugu, ilinniarlugu. Taava 13-imi Ilimmarfimmi atuariartorpunga, SLM, Sprog, Litteratur, Media. Mediartaa pinerullugu atuariartoraluarpunga, taava kingusinnaap paasiartulerpara uannoorsimanngitsoq sprog og litteratur. Atuakkerinerparparujussuit uanga taanna, taamaallaat soqutigigaluarakku taanna mediartaa. Sunaaffa allarujorujussuarmut misissorpallaarsimannginnakku taavalu imminut pakatsisingaatsiarpunga. Eksamenit arfineq-pingasuunnguatsiarput semesterit marluk. Immaqa tallimat tumperpakka. Attaajussuaq taamarsuaq ingerlanerlutsigivunga inuutillunga immaqa atuagarsornerup tungaatigut. Karakterinnittarnikuugaluarpunga meeqqat atuarfianni taavalu GU-ratta 12-erpaaluit. Taamatut aallartillunga Ilimmarfimmi ingammik oqaatsit pikkoriffigigaluarlugit soorlu immaqa qallunaatut ilikkapalluppakka naak kingullersaalaanniikkaluarlunga qallunaatut ilinniartutut atuaqatinni. Tuluttut ilikkapalluppakka aamma soqutigisarivakka aamma. Svenskisut ilinniarpunga, ingerlaannaq pajaat ilikkarpakka. Taava oqaatsit pikkoriffigigaluarpakka taava kisianni imatut atuakkersuutigalugit pikkoriffigivallaarsimannginnakkit taavalu immaqa aamma soqutigisarsuunnginnakkit. Taava mediartaa pinerullugu aallartikkaluarama assorujussuaq ajutoorpunga. Taava kingusinaap immaqa periarfissinneqarama film- og tv-produktionstekniker atuariartornissannut. Qinnuteqarpunga, akuerisaavunga, taavalu massakkut meeraallungali meeraallungali kammanga, mit barndomsven. Massakkut atuatigivara, massakkut naammassiliivippugut, una aasaru naammassissuugut ukiut tallimangajaat 14-imiilli aallartippugut, taava 19-inngooq ukioq manna naammassiussanngorpugut, ukiut sisamat affarlu immaqa ukiut tallimangajaat. Atuareerluta praktikkernerpassuusarput, taava ukiumut ataasiarluta Københavniliartarpugut sapaatip akunnerpaaluit atuariartorluta. Naak immaqa atuagarsorpallaanngikkaluarluta. Taava atuarnitsinni misilittagaqarnerpassuit teoreertaqalaartarput, taava kisianni ilinniartitsissutigisarpaat soorlu soorpiaat ukua suliffigisartagassatsinnik oqaluussigineqartarumaartut. Taava kisianni nammineq misilittarlutigit, nammineq kukkusarluta, nammineq ilikkarniarsaralugit, soorlu oqartarnerittut learn by doing. Tamakkua assorujussuaq Atugaatsiarpugut uagut atuarfitsinni. Suunuku aamma allittorsimagikka. Okay. Suunuku uanga soqutigisarigakka. Filmiliorneq, assiliisarneq, taakku uanga assorsuaq soqutigivakka. Nuannarisorujussuuakka. Taamaammat massakkut atuarfigisara tigusinnaanissaa. Tigugakku assorsuaq nuannaartupilussuunikuuvunga aamma taamaninnilli pisimasut peqqissimissutiginngijussorujussuarpakka assut aamma nuannaaqaara, imatut filmiliorsinnaanissara, taavalu oqaluttuaqqanik sanisinnaanissaq, taavalu kusanartuliorsinnaanersoq, videoliutit tungaatigut aamma. Assorsuaq taanna nuannarivara. Ulluinnarni aamma timersorneq aallartarpara. Kanalinni malinnaalereersimasut, Johansi. Nalunngereersimassuat aamma ullaaralaakkut itertartuusunga uanga assorsuaq A-menneskeuvunga. And we're talking about ullaakkut sisamanut makittarpunga. Ullaakkut sisamanut makittarpunga, ullaakkorsiorarlunga timersorarlungalu, fitnessertarfimmut styrketræningeriartorlunga. Imannak timersuutinik aalajangersimasumik timersuuteqanngilanga, soorlu arsarneq unnerusorujussuunikuugaluarpara. Taava kisianni kiulerama susoqarnikuunerpa taava soqutigivallaarunnaarnikuuara. Timersorneq assorsuaq aamma tunniussinikuuvoq uannut. Assorulaassallunga aamma nuannarisorujussuusarpara, taamaammat timersorneq, styrketræning tamakkua aallartarpakka ullaaralaakkut. Sivisuuliutigivallaanngikkaluarlugu. Taava suna uanngaanniit, uani kanaliminngaanniit. Immaqa malinnaasimasut uannut kanalinnut nalunngereerpaat soorlu ullaakkut trænereertarnikkut ilaanni takutittaarnikuuakka soorlu qaqqamulluunniit pisuttuarnikut immaqa takutittaarpakka soorlu vloggiliullattaasarnikuuvunga. Eqqarsaatigissaanni kanalinni aamma uanga ikkussillattaasarpunga. So, taamaattumik imminut ilisaritilluareeriarama. Sunukua uani kanaliminngaanniit naatsorsuutigisinnaassagissi uanninngaanniit. Aamma taama eqqaareerpaa nammineq aamma kanalimini ikkussisareerpoq pinnersaatinik tunngasunik. Taavalu uani kanalimik allanik allaanerulaanik eqqartugaqartarniarluni eqqaareerpai. Uanga taamatut eqqarsarpunga ikkussisarniarlunga. Kanalerisanni uanga ikkussisareerpunga soorlu ullaakkut itiartarnerit taavalu eqqartorsinnaasakka itinerusut, lidt mere personlige, tamakkua eqqartortareerpakka nammineq kanalinni, taava eqqarsarpunga allaanerulaanik ikkussuisalerniarlunga uani kanalimi massakkut isiginnaagaanni. Taamaammat eqqarsarpunga sammisarniarlugu assiliisarneq, filmiliortarneq, taavalu kreativitet. Tassa taakkuunerussapput, teknikkiunerulaassapput ikkuttakkanni nalinginnaasunniit. Taamaammat neriuppunga arlaatigut ilikkagaqartarumaartusi ukua isiginnaartarlugillu taavalu aallerfigisinnaasariaqassagisi, soorlu qanormaanna ajuna imaluunniit qanoq-ilioruma ajunnginnerussuaq soorlu filmiliornerup assiliinerullu tungaatigut. Tassa taakku uanga ikkuttalerniarlugit eqqarsaatigaara. Taava taakkua naatsorsuutigeqqikkumaarsinnaavasi siunissami qanittumi ikkussisariarnissanni. Ja, naluara suna aamma eqqaaqqissanerlugu, aamma torraqaaq aamma taamaappoq ikkussimasaa taanna nammineq personlig artorsaatigisimasani nammineq eqqartorai. Uanga taamaattut nammineq kanalinni ikkuttareerpakka aamma alakkarusukkussiuk kanaliippoq descriptionimi kanalera linkitaa. Toriarlugu followerusukkussi, subscriberusukkussi. Eqqaamallugulu subscribe to PewDiePie. So, pissanganaq kina tullinnguutissanersoq. Sunamita eqqartussavaa takussaannarsivarput qanittumi, kinarpiaassanersoq sunuku aamma eqqartorniarai. Qilanaaqaangalu takoqqinnissassinnut. Qujanarsuarlu isiginnaalaarsinnaagavit videop tullissaani takoqqikkumaarpugut.